La prochaine musique que je vous ai interprétée s'appellera Bien Lily. Attends! Bah alors, tu fais avant de m'avoir montré ton travail? C'est pas la moindre des choses de montrer le travail au modèle. D'autant plus quand il est pris à son insu. Non, mais alors, je suis vraiment désolée, je voulais pas du tout. Ça va. T'inquiète pas, ça me dérange pas. Au contraire, c'est plutôt flatteur. C'est vrai? Non, mais parce que je veux pas de problème, d'habitude, les gens aiment vraiment pas ça. Mais quoi, être pris en photo? Oui. Par toi? Oui. Ils ont tort. T'as l'habitude de prendre les gens en photo comme ça sans leur dire? Bah écoute, j'aime la beauté brute. Et toi, tu prends souvent la rue comme salle de concert? T'as des autorisations? N'empêche, ça a pas eu l'air de te déplaire. D'ailleurs, demain, je chante dans une vraie salle de concert. Ah oui. Oui, enfin, un bar. Ah, bah. Si ça moque-toi. Mais la lumière est pas mal. Et il paraît que la chanteuse aussi, alors passe faire un tour. Dear Lily, where did you go? Where did you hurt at? Where did you fall down? Lately, you have to go. It's shining brighter. Merci beaucoup. Je reviens dans 10 minutes. Bah alors, la photographe, t'as troqué ton appareil contre une bière? T'as peur des représailles? La lumière est pas top ici. Je sais, j'ai menti pour te faire venir. Si ça avait été bien, t'aurais sorti ton appareil? Bah attends, il paraît que la chanteuse est plutôt pas mal. Ça aurait été bête de pas en profiter. Ah oui. D'ailleurs, tu m'as montré les photos que t'as prises hier? En fait, j'ai pas du tout pour habitude de montrer ce que je fais. Comment ça? Mais c'est pas justement ça le principe de l'art? De vivre à travers le regard du spectateur? Imagine si je chantais devant une salle vide, ce serait triste, non? Ouais, je sais. Mais en plus, j'ai un vernissage qui est prévu pour mon école et... C'est génial ça! Et en fait, j'ai tellement peur de montrer mon travail que j'ai toujours pas commencé. Il te reste combien de temps? 1 mois. Tu sais ce qu'on va faire? Bah oui. Il te faut un modèle. Et alors? Alors, je ne porterai pas plainte pour les photos, à condition que tu acceptes que je sois ton modèle. Attends, tu voulais porter plainte contre moi? Peu importe, je le ferai pas vu que t'as accepté. Mais j'ai pas du tout accepté quoi que ce soit. Bonsoir. Bonsoir, qu'est-ce que je te sers? Non, désolée, je vais rien prendre à boire. Vous voyez la fille sur scène là-bas? Est-ce que vous pourriez juste lui donner ça, s'il vous plaît? À Lilou? Ouais, c'est ma sœur. C'est de la part de qui? De la photographe. Merci, bonne soirée. Bonne soirée. Allez, bonne soirée, à bientôt.
in the heart where the tall trees rise. A secret realm beneath the skies. The moss it whispers the broken hearts. A woodland song where magic drums. Oh, the leaves they dance, the branches sway through the night and the break of day. Our woodland home where dreams take flight, a sacred haven bathed in light. From the dawn to the starlit dawn, this is the place we call our home. Elven voices in harmony song. Guardians of the woodland core. Late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone. Tu veux essayer? She knew Ouais, it moi, must rain before Je it sais pas si je vais pas. rose. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she could knock down and never Reste show. toi. Where'd you go? Where's your heart? Everywhere. Why'd you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter, waking up an easy egg. I remember her in songs, decades old, but it doesn't matter. Stumble across old memories, try to recall before they all shatter. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it rose. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she could knock down and never show. Where'd you go? Where's your heart at? Why'd you fall back? Lately, your afterglow is shining brighter, waking up an easy egg.
Et du coup, je mettais le doigt comme ça, comme tu m'as dit, comme ça, et je descendais, et ça faisait pas du tout comme toi, quoi, finalement. Je suis vraiment pas musicienne. Attends. Qu'est-ce que tu fais? Oh non, Lilou, arrête. Tu prends tout le monde en photo, qui te prend en photo toi? Hein? Non mais... Allez, t'es sûre? Oui. Ok. It's been a while without thinking of you. What the thought Tu vois? Je pourrais te prendre en photo toute la journée. Oh my love, Tu brilles tellement quand t'oublies l'objectif, hein. I know you leave me one day. Can you just stay till Monday? The thought makes me smile. I'm so tired of wanting more than this. I know it, but what am I to do? I need some space to breathe. Pardon, je suis désolée. Non, je suis vraiment désolée, Lilou, je voulais pas du tout... So give me some room. So give me some room. I need room. Ça va? I'm so tired of wanting more than this. I know it, but what am I to do? I need some space to breathe. So give me some room. Oh my love, you're coming with me. I know you leave me one day. Can you just stay till Monday? The thought makes me smile. Tu veux toujours pas me dire ce qui va pas? C'est compliqué. Plus compliqué que de ne pas chanter durant une semaine? T'as reçu un message d'Élise. Elle dit: bon, voici l'adresse pour demain au cas où. Tu me manques. Il y a 2 ans, je suis sortie avec un garçon, Camille. J'ai dû t'en parler, tu te souviens? Ouais. T'as jamais voulu le ramener à la maison? En fait, en réalité, Camille, c'était une fille. Dès le début, notre relation n'a pas marché parce que j'avais peur. Peur de ce que j'étais en réalité. Peur des sentiments que je pouvais éprouver pour une fille. J'étais complètement dans le déni. Et je pense que l'avouer à mon entourage, c'était comme si à partir de ce moment-là, ça devenait 100% réel. Et que c'était plus un simple petit secret que je gardais pour moi. Au bout de 6 mois, Camille a fini par me quitter. Ça m'a rendue triste, mais je pense que je l'aimais pas vraiment. Je pense que j'avais surtout besoin de confirmer cette attirance que je ressentais depuis pas mal de temps déjà. Puis Élise est arrivée. Ouais, puis Élise est arrivée. Sans que je m'en rende compte, elle a tout cassé au moins. J'ai envie de faire des choses avec elle que j'aurais jamais imaginé faire avec Camille. Quand j'ai dormi chez elle, c'est à ce moment-là que j'ai réalisé à quel point j'étais en train de tomber amoureuse d'elle et... Je comprends pas. Si t'es amoureuse d'elle et je pense qu'elle aussi, c'est quoi le problème? Le
problème, c'est... J'ai terriblement peur. J'ai peur du jugement des autres. J'ai peur de pas la mériter. J'ai peur de la faire souffrir. Alors que cette femme, Élise, elle mérite tellement quelqu'un d'extraordinaire. Et moi, je suis juste moi. Une conne peureuse qui n'ose même pas lui répondre. Tu comprends? Lilou, je vais être honnête avec toi là. Tu te mets des bâtons dans les roues toute seule. Si tu ressens ça, c'est que ça compte vraiment pour toi. Ouais, ça fait peur. Et alors? Tu dis qu'Élise mérite quelqu'un d'extraordinaire, mais elle mérite surtout quelqu'un de sincère. Quelqu'un qui l'aime. Comme toi. Son vernissage est important pour elle. Pour toi aussi. Je me trompe? Y aller, c'est être là pour elle. Lilou, t'as le droit d'avoir peur, de douter. Ne te cache pas. Parfois, il faut oser tout simplement. Sinon, tu vivras toute ta vie avec le poids du « et si ». Et je le dis haut et fort. J'emmerde les gens qui diront le contraire. Tout le monde a le droit d'aimer qui veut. Allez, viens. Merci. Élise, 1000 mots suffiront pas pour te dire à quel point je suis désolée de t'avoir abandonnée. J'aurais vraiment voulu venir tout à l'heure, je te jure, mais réapparaître pendant ton vernissage, c'était pas une si bonne idée. Je sais que ça réparera pas tout, mais j'espère avoir l'honneur que tu m'accordes ton pardon et... Élise, acceptes-tu que je continue à être ton seul et unique modèle ? T'es qu'une idiote. Tiens de la part de l'idiote. Tu l'ouvriras quand tu seras seule. Chère Élise, il y a un mois, je sortais chanter dans la rue. Je suis allée au même endroit, à la même heure, comme toujours. Les mêmes cafés, les mêmes terrasses, les mêmes discussions. Quelques visages ont même fini par m'être familiers. Et au milieu de tout ça, toi. Toi dont je n'avais jamais vraiment vu le visage, dont je n'avais jamais croisé l'objectif,
C'est étrange, mais dès l'instant où je t'ai parlé, j'ai su que tu étais spécial. On s'est vite rapprochés, jour après jour. On a passé du temps ensemble, on a ri. Et j'avais sans cesse cette petite voix dans ma tête qui me hurlait que je tombais amoureuse. Et que je finirais par te briser tôt ou tard. J'ai caché ça sous mes airs de fille sûre d'elle. Mais la vérité, c'est que je n'ai jamais été sûre de rien. Et puis, il y a eu ce fameux soir. Je ne me pardonnerai jamais de t'avoir ignoré d'une telle manière après ce qu'on a vécu. Une fois l'euphorie redescendue, c'est la peur qui a pris le dessus, surtout. J'ai eu peur parce que, pour la première fois de ma vie, j'étais sûre de quelque chose. Sûre de mes sentiments envers une femme, mais surtout envers la femme que j'aime. Que j'aime. C'est étrange à écrire, mais je ne peux plus me le cacher. Cela fait trop longtemps que je refoule cette part de moi. Et je ne veux pas te le cacher. Je t'aime, Élise. Je t'aime, et je suis terrifiée de t'aimer. Terrifiée de ne pas te mériter, de pas savoir t'aimer comme il faut, de pas savoir te le montrer, te le dire. Alors j'ai préféré l'écrire. Je suis plus habituée à chanter les mots des autres. Mais ce n'est finalement pas si désagréable de dire ce que l'on ressent avec ses propres mots. J'espère que tu sauras en faire autant pour moi, et pour nous. En attendant d'avoir le courage de t'ouvrir mon cœur de vive voix, pardonne-moi de t'écrire tout cela de cette façon. Lilou.